dai, xe máy xịn, đưa em về nhé. Ngay đằng kia thôi. Sao không nói gì? Nhìn cái đầu hói này xem, đáng yêu làm sao. Tránh ra. Đưa em về. Mai em mời đi cà phê. Đau thế, không chở thì thôi. Đúng là thằng hâm. Chết rồi, chạy cái xe này kiểu gì bây giờ? Ơ anh bạn à, anh có biết chạy cái xe này không? Ờ, biết chứ, đá số, lên ga, nhả côn thật mạnh. À, đá số, lên ga, nhả côn thật mạnh. Kab, nyob peb hnub no nej tej nplej txhawv tas thiab los pob? Peb cov nplej txhawv tas lawm thiab. Kab, thaum twg koj mam li txais cov txiv neej yuav? Tooj, tus neeg li kuv no xyov puas muaj hnub yuav txiv os. Kab, koj hais dab tsi li ko, nws yeej yuav tsum muaj xwb. Vim hais tias khaub vab yeej phim khaub nploog, niag tsov yeej phim niag ntxoog. Ntshe koj tsis qhib koj lub siab tos txais xwb. Yog koj qhib koj lub siab tos txais ces yeej muaj xwb xwb li los mas. Yeej yog li koj hais, tab sis kuv xav kom muaj txoj hmoo tau ib tug hlub kuv li hlub Nplhaib hlub Ntxawm. Tab tsov twb coj Ntxawm lawm los Nuj Nplhaib tseem muaj tsab peev xwm yuav coj tau Ntxawm los thiab. Ntuj Kab, Nuj Nplhaib, koj niam mus qhuas luaj. Nuj Nplhaib nyuam qhuav hlub Ntxawm nyob nyob li ntawd xwb mog. Ntxawm es twb yog niag tsov coj mus lawm xwb, Nuj Nplhaib thiaj li mus coj tau los xwb. Yog koj tau kuv mas kuv tseem yuav hlub koj kawm npaum li. Yog koj tau kiag kuv mas ntxwg nyoog tuaj kuv coj koj mus pab saum ntuj xwb los kuv tseem yuav mus ceeb nram tau los kiag hos niag daj txig daj laug coj koj mus pab hauv av los kuv tseem yuav mus ceeb kiag kom tau kiag thiab na. Kuv yuav mus npaum li koj hais os npawg Tooj. Tiag hos los Kab. Oh my God! Wow! Oh my God! Wow! Koj puas paub tau kuv leej twg? Koj puas yog Nkaj Os, tus ua dev cav? Ua tsis yog, tus ua neeg cav tias muaj txuj thiab siab phem tshaj plaws puas yog? Miam li, koj yog leej twg? Kuv yog Nuj Nplhaib, nej npaj tuag tau. Koj mas yog tus Nuj Nplhaib tus nrov nrov, puab cov cav nrog. Koj, koj, koj. Nyob zoo npawg Nkauj, nej pas ntaub xwb ua dab tsi na? Peb ua dab tsi los koj liam peb pob, nej tsis peb dab tsi na. Twb tsis tau kom zaum los txawm siv zaum thiab lauj. Es tej chua no seem zaum ua cas thiab na los? Tub qaug kuv las. Tub qaug kom them nyiaj thiab. Yog koj ces kuj them. Txhob hais ko mas, twb xav xav tuaj nrog neb tham, xav xav tuaj nrog neb hais lus kuv thiaj tuaj ne. Lem lem, cas yus tsis saib yus tus kheej kom zoo tso es tuaj tham peb ua dab tsi os? Zoo li koj ces neeg los xyeej dab los xyeej, tseem tus niag ceg tawv kuj pauv li ko thiab, ua ib siab tu siab nrho nrog los mus li tsis txhob tuaj. Nkawd, neb hais dab tsi ko rau kuv na? Cov uas neeg los xyeej ho dab los tsis yuav zoo li kuv no na. Kuv tau neb tus txiv mas thiaj li muaj txoj sia nrog neb nyob ntev ntev es thiaj tau ua pag pag no mus tas ib sim neej mog. Zoo li koj ces ntshe nce saum txaj twb yuav neeg pab, ntxeev ntxeev ib hmos ntshe twb tsis tau ib nyuag teev luaj tawb nyuag qhov ncauj, tsis vam yuav nkauj muag li peb dab tsi lawm. Yog nej hais dab tsi ko kuv, neb puas tau noj dua dib mas? Koj saib cov dib uas zoo nkauj lub nyuag kheej kheej li no rau tod, zoo nkauj no na. Nej muab phua noj mas ib iab os. Tiam sis mas cov dib uas caws caws maum zoo li kuv no na, neb phua noj mas hauv qab qab hos, hais tias qab tau me txhim txhim hniav cua cua li hos, mus muaj kuas li. Yog neb saj tau mas ntshe neb haj raws kuv qab ntsuj nciav mog. Oh my God! Yawg hlob, peb ua hauj lwm tiav tag lawm, peb yuav yuav peb cov nyiaj. Hov, koj hais noj txiv cawg no los? Rau dhau lawm os. Hais cov tshuav tshuav no na. Koj hais dab tsi no? Hais dua ib zaug ntxiv saib. Kuv hais peb cov nyiaj. Koj hais qab nas muag sib ntaus. Tsis yog, kuv hais cov money tshuav tshuav no na. Chạy đây em ơi, chạy đây. Koj hais dab tsi no? Hais dua ib zaug ntxiv saib. Hais dua ib zaug ntxiv saib. Oh no! Nữ sắc si cho cùng cũng chỉ là da với thịt. Cái bẫy luân hồi bao giờ mới chấm dứt? Cỡ 5 phút trước gia đình còn sum họp, sao xoay qua xoay lại chỉ còn một mình ta. Ai khôn đứng hình mất 5 giây. Chạy! Tsis xav teb los puas chawj os. Kav liam, peb sib ncaim ntawm koj mus lawm na. Chúng tôi đi tour thì bị công an bắt. Xe bị công an bắt hết rồi. Mẹ không có xe đi về rồi. Bây giờ đi bộ thôi. Ô, đấy, các bạn có thấy không? Đây, ô, đi tour rất là nhiều mà bị công an bắt hết rồi. Xe thì mỗi người 50 triệu thì ai mà lấy được. Oh my God! Di Đà Phật. Còn lo chứng tử, ngày hôm nay vào lúc nửa đêm, vì giờ đó tụi gác kinh bôi hay chạy xe ngoài đường lắm, lúc đó con sẽ thừa cơ hội đánh cái gầm. Vậy là hết kiếp báo. Xin Ngọc Hoàng Đại Đế ban chỉ. Ub Vam, nag hmo wb tham li ntawd ces kuv mus zov ces tuaj ntag na. Tuaj tsis yog dab tsi lauj, yog tib tug dab uas nim no qhov muag mas liab ploog, ob tug kua mas ntev li ntev dawb paug txaus ntshai lawm. Ua rau kuv mas ntshai tiag tiag li Vam. Kuv ces ib ce txhav tag twb tsis nco qab khiav twb tsis nco qab muab phom los tua tag nrho li. Nws twb khiav lawm kuv mam li nco qab tau ces kuv ntshai dhau lawm ces kuv cia li khiav tiag lias los tsev xwb as. Txaus ntshai tiag tiag li Vam. Tsis yog dab tsi los paub tseeb tseeb lawm lauj zaum no Vam. Yog niag dab ntawd xwb. Es sub koj niam mus pom muaj li ntawd tiag ntag? Muaj li ntawd tiag ho Vam ho. Ub, ntshai tiag tiag li Vam. Kuv ces ntshe tsaig kiag lauj. Kav ua zoo siab dhau as. Ob hnub ib lawv cov muab khuv muab tus hlub lawv tau pab, lawv niam muab coj los mus tso xau zom zaws rau tom tib niag tes taus thiab tib niag fev xab npum tej ne. Niam ua kom khib khib peb cov uas tsis muaj tus hlub tsis muaj khub tsis tau pab no ne. Ob hnub no koj sim nkag rov qab mus saib tom tib niag fev xab npum thiab tib niag tes taus tej me, lawv muab coj los mus tso hlawv zom zaws, muab coj los mus tsuav zom zaws tag. Lawv tej paj ntawd lawv hais tias lawv tus hlub mas niam siab phem, muab paj coj los mus ntsia lawv, ais no twb tsis hlub lawv tiag na, lawv muab tsuav tas thiab muab hlawv tag ub. Tsov rog ntawd ua cas tib neeg txoj kev hlub yuav zoo nkaus li me nyuam yaus sib ntxias qhob noom noj xwb tiag. Peb cov tsis muaj tus hlub no los yeej tsis khib peb li lawm lauj, saib lawv xwb ces. Tam sim no ces tsis xav kom muaj tus hlub li lawm peb ne. Xav ceev ci ci. Hais tsis mus, tib neeg txoj kev hlub ces hais tsis zoo nkaus li me nyuam yaus sib ntxias qhob noom noj xwb los mas. Mas kuv thiaj li tseem xav hais tias peb tib neeg ntiaj teb no mas thiaj li txawj ruam tiag tiag. Sib sib tham txaus ces sib ceg, sib ceg tag ces rov qab sib tham dua, sib tham txaus lawm ces rov qab sib ceg. Ua cas cov neeg no yuav tsis muaj qab hau, yuav tsis muaj laij tsis muaj hauj lwm ua li tiag. Yeej paub tias txiv neej thiab poj niam sib tham ces yeej tsuas yog muaj tib lub hom phiaj ntawd xwb na. Yog xav uas tsuav ntsuag ces kav tsij hais tsuag tsuag nws saib nws puas kam ces tsuav xwb los pab yom. Es pheej yuav mus xiam sij hawm sib tham ua dab tsi, pheej yuav mus sib dag mus sib dag los ces kuv mas hlub koj koj mas niam hlub kuv. Qhov tseeb tiag twb yog xav muab lawv ua thaj qav ci xwb los koj hais puas yog thiab? Hais tsis es yog tshaj plaws. Ob yog txawm yog ntsia li neb es laus tas li ko los thiaj li tsis muaj poj niam yuav los mas. Kuv tsis ua koj ces lub neej no kuv tsis paub nyob. Cas muaj lub tsheb xwb nim muaj plhus luaj ne. Neb tsis ntshai tsam neb poob qab ke, kuv tsis tuaj nrog neb zov mog. Koj niam, hnub no me tub hais tias me tub kawm ntawv coob lawm me tub yuav los tsev no. Tam no los txog twg lawm ne yog? Xyov li thiab tiag es me koj txiv. Es los es kuj nco nco es tus me tub kawg nkaus li thiab tiag. Txiv, niam, kuv rov qab los lawm. Ub, me tub koj los lawm sav? Ub, me tub, koj los lawm los? Wb nco koj tshaj plaws li os me tub. Niam tus me tub mus ntev ntev, niam tus me tub muaj peb me lawm os. Yog los mas me tub, koj niam wb mas nco koj tshaj plaws li os. Zoo siab nawb me tub uas koj los txog lawm. Tag kis kuv mam li mus yuav kiag ib tug nyuj los ua koj plig ntag nawb me tub na. Txiv, niam, kuv los yeej nco neb kawg nkaus li thiab. Kav tsij ua, kuv mus ntev tag no, kuv nqhis nqaij nyuj kawg nkaus li lawm thiab. Ua li ntawd los mas me tub, txhob rawm hais dab tsi, los hauv tsev tso, muaj dab tsi peb mam li tham os. Ua li. Ub, thaub, tau me ntxhais tsis muaj tus hlub es kho siab dhau heev lawm. Tsis zoo nej cov muaj tus hlub es, nim yuav mus yuav paj coj los mus xau zom zaws, coj los mus thaij tso zom zaws rau tej nyuag tiv tev, tiv tauv thiab tej niag Facebook tej zom zaws, ua cas yuav mus khib kuv tag npaum li lauj. Yuav coj hluas nkauj coj mus ncig mus ntxig rau ub rau no zom zaws, kho siab dhau lawm thaub, ntshe yuav khib nej tuag li lauj kuv. Ha yam thaub, koj tseem yuav hais dab tsi li koj na, tam sim no kuv ces xav kom yog koj lawm xwb os. Koj puas paub hais tias cov neeg muaj hluas nkauj li peb no, yuav txog Valentine no mas nyuaj siab tiag tiag li hos thaub hos. Yuav tau rau siab khwv kom yuav tau paj coj los mus rau hluas nkauj thiab. Yog hais tias koj tsis muaj nyiaj yuav cov paj uas kim kim coj mus rau nws na, ces nws yuav khiav mus caum thaub kej suav lawm. Mas nyuaj siab tiag tiag li thaub. Tsis muaj hluas nkauj li koj ces zoo lawm ntag los mas, koj tseem yuav nroo ua tus dab tsi na? Thiab tsis tas li ntawd, nyob rau pem peb lub niag zos toj siab no los twb tsis muaj paj muag li thiab, tseem yuav tau mus rau puag nram nroog, puag nram Vias Cas nrad mus yuav paj nrad los thiab. Khwv npaum li no na es koj tseem yuav nroo tag npaum li koj ua tus dab tsi thiab na? Mas ob hnub i ntawd na, ces kuv nrog rau Kuam thiab Txaj thiab Maiv peb plaub leeg, peb mus yuav paj rau puag nram Vias nrad na. Ces peb mus ib hnub thiaj li yuav tau paj, ces los mus txog rau thaum tav su ntawd peb tshaib tshaib plab ces peb thiaj li mus nrhiav hab fawm thiab hab qhaub piaj noj. Ces peb txawm mus pom ib lub hab zoo nkaus li yog hab noj qhaub piaj thiab noj fawm ntag. Peb thiaj li nkag mus zaum zom zaws rau hauv. Ces peb thiaj li hais rau lawv hais tias peb yuav noj fawm thiab noj qhaub piaj, saib lawv muag ib tag li cas. Ces thaum no lawv thiaj li tau hais rau peb hais tias, o, peb lub hab no twb tsis yog hab noj fawm thiab noj qhaub piaj a, peb lub hab no ces yog hab poj laib xwb lauj. Ces thaum ntawd ces, ho, ua cas los tib co niag poj laib nthav tej lub me nyuam ris twb pom kiag pom kiag lub niag ua i ntawd ib sab, hnav luv luv li ntawd los mus zaum ze ze rau ntawm peb. Lawv thiaj li hais rau peb hais tias, nyiam tus twg xaiv tau no, ib xuab moos yog 4 xeem 5 no. Ces ho, peb mam li paub hais tias lub niag hab ntawd twb tsis niam yog hab qhaub piaj thiab twb tsis niam yog hab fawm, yog hab poj laib xwb. Peb thiaj li tawm tib co niag ntsej muag nphob xuav los mus lawm xwb a, tib co niag txaj txaj muag xwb. Ces ho, khwv npaum li no lauj, saib koj puas xav ntsib tej no xwb los mas yog koj xav muaj hluas nkauj na. Ub, es tseem muaj tej qho li koj thiab. Ob, yog khwv tag npaum koj ces kuv xum tsis muaj hluas nkauj lauj. Tsis muaj hluas nkauj thiaj li tsis nyuaj siab. Mas ntshe nej cov ntawm koj ntshe nyuaj siab heev lawm. Ub, tsis xav yog nej li lawm tam sim no na. Kav liam lauj, nej muaj nej lauj. Ab, npawg Nom Tub, koj es zoo nraug tag npaum li koj, tseem pom xeeb kawm tiav puag nram Vias Caum Vias Cas los lawm thiab. Yog hais tias tus hluas nkauj twg es tseem tsis kam tham koj thiab ces tus ntawd ntshe yog ruam thiab yog xiam hlwb lawm xwb lauj. Yog lawm, yog hais tias zoo nraug tag npaum li koj, tus hluas nkauj twg tseem tsis kam tham thiab ces tus ntawd ntshe yog neeg puas hlwb neeg xiam hlwb tsis ua qhab lawm xwb, nws thiaj li tsis kam tham koj. Yog lawm, ib tug neeg zoo nraug thiab txawj ntse tag npaum li kuv tus no, nyob rau tiam no yog tus poj niam twg tau kuv los mus ua nws tus txiv, tus ntawd ntshe nws yuav ua neej tshaj ntuj nrig mus txog hnub tuag kuv ncauj yuav tsis fo hniav. Yog lawm npawg Xeev Laus Tub, es tsis nco qab nug koj lawm es koj mus kawm cauv puag nram Vias Cas los es koj kawm cauv hoob dab tsi ne? Hoob Paus Kias. Ub, hoob Paus Kias los? Yog li ntawd ntshe hoob Paus Kias yog hoob siab tshaj plaws li lawm ntag pob. Xeeb ob. Ub, xeeb ob diam thiab ntag. Ub, koj mas thiaj li txawj ntse tiag tiag li lauj. Yog kuv yuav poj niam mas kuv yuav kiag koj lawm xwb os. Ub, ab yawg, muaj ib tug hluas nkauj tsuag tsuag peb mus caum. Nyob zoo tus me neeg zoo nkauj, puas kam nrog peb hais lus ib pliag? Thov txim, kuv muaj txiv lawm. Ub, npawg Nees Npab Tub, koj ua cas lawm? Mob siab. Hluas nkauj txhob rawm mus, tus no yog Nees Npab Tub lawm, nws kawm ntawv cov Paus Kias los diam ho. Tsis tau lawm, tam sim no kuv lub siab tus hluas nkauj ntawd muab nqa mus lawm. Tsuag tsuag peb mus caum. Me nkauj Hmoob tus neeg zoo nkauj, kuv tuaj xauj cas tsis pom koj tus txiv lawm. Kuv thiaj li rawm rawm tuaj coj koj mus nrog kuv nyob, es koj puas kam mus ua kuv tus poj niam? Maiv Nais, kuv xav nug koj hais tias ua li koj puas muaj lub siab hlub kuv tiag tiag na? Ua cas koj thiaj li nug kuv? Tej lus no tsuas yog kuv nug koj thiaj li yog sav. Maiv Nais, no no kuv li koj puas los qhib qhov rooj? Yog koj tsis los no ces kuv mus tsev lawm. Tsis txhob rawm mus, kuv xav soj pem koj mus tau, tab sis kuv ntshai tsam kuv niam thiab kuv txiv nkawd hnov, nkawd muab kuv tua pov tseg. Maiv Nais, yog ib sij lub tiam lub qhov rooj xwb yeej qhib tau, txawm tias niam txiv pom los kawg ib sij yuav xwb, koj tsis qhib ces kuv mus tsev lawm na. Koj tsis txhob rawm mus, kuv sawv los qhib koj qhov rooj. Kuv yuav muab faib kom tag nrho rau koj. Hwv, baby, kuv xav tau ntsej koj tam sim no puas tau ntej ntawd tsuab sib ntsug koj puas nco kuv ua ye ye. Tam sim no kuv muab tag nrho kuv tej txuj faib rau koj lawm, yog li ntawd koj cia li sawv nqa koj ob lub pob tw mus tsev tam sim no. Hnub no mas kuv yuav tsum muab kom tau nej peb tug ntawm ko coj los mus rau kub ntxuag cawv xwb mas thiaj li tag. Niag ntsej muag hnyav, wb twb tsis tau sim ua cas koj yuav mus khav theeb tag npaum li koj li. Tom qab sim tas yuav hais li cas mam li hais ne, ua cas tsis paub caiv kiag li. Ua li ntawd ua li ntawd, thov txim na, kuv mam zog lawm xwb, thov txim. Kuv xav hais tias heev npaum li cas no, ua cas txog thaum kawg ho tseem pw tib tug ntshav liab vog li koj thiab. Cia li sawv rov qab los tam sim no, ho tsis li ntawd ces hnub no nej peb tug ntawm ko yuav raug kuv coj los mus ntxuag cawv. Nej ntsej muag hnyav plab zais, koj puas yeem swb? Yog tias koj tsis yeem swb ces kuv muab kiag koj tus me kwv ntxim ntxim hlub ntawm no hlais kiag pov tseg ntag hos. Yog li ntawd koj puas yeem swb? Ua li ntawd thov na, thov na, thov tsis txhob hlais, kuv yeem swb lawm, kuv yeem swb lawm. Thov koj es koj tsis txhob muab hlais xwb, yog tias koj tseem muab hlais thiab ces ntshe tiam no kuv yuav tsis muaj noob nyav ntxiv lawm lauj, thov koj lauj. Kuv ua ntej lawm koj mam lawv qab os, npam npais koj. Ua tub na, ob peb xyoos no mas koj niam wb laus heev lawm, ua tsis tau liaj tsis tau teb kiag li lawm na. Yog li ntawd koj los twb loj lawm thiab, tsis txhob nyob nyob niaj hnub xauj lij li ko lawm. Koj cia li mus yuav ib tug nyab los pab koj niam wb ua liaj ua teb thiab. Tsis txhob nyob li ko lawm yuav tsis tshee ib cuab ib yig lawv me tub lawm. Ho koj niam wb los laus lawm thiab, wb yuav ua liaj ua teb yug nej tsis tau npaum thiab. Yog hais tias koj tseem nyob li ko cia koj niam wb ua teb rau peb sawv daws noj xwb ces ntshe peb yuav tuag tshaib los. Ntshe tom ntej no yog koj niam wb ua tsis tau lawm ces ntshe yuav tsis muaj noj tsis muaj haus ces ntshe teb chaws yuav hais peb na me tub. Yog li ntawd koj cia li mus nrhiav ib tug nyab los pab koj niam wb ua liaj ua teb los es txhob nyob nyob li koj lawm. Ua li ntawd los mas txiv, kuv twb tham tau ib tug hluas nkauj zoo zoo lawm thiab. Yog hais tias niam neb hais li neb no los kuv mam li mus coj kiag tus ntawd los ua peb nyab xwb. Tus ntawd mas nquag heev os txiv, tus ntawd mas sawv puag thaum uas 3 moos xwb na. Tus ntawd mas yog hais tias coj los ua peb nyab lawm mas peb yuav tsis tuag tshaib lawm txiv, txhob txhawj. Yog li ntawd ces zoo los mas me tub, tab sis mas koj tus hluas nkauj ntawd lawv caj ces puas yog caj ces huv mas? Thiab tsis tas li ntawd, yuav tsum tau mus noog tej phooj tej ywg tej niam tej txiv uas nyob ib ncig ze rau tom lawv zos seb uas nim no tus ntxhais ntawd puas yog ib tug ntxhais uas siab loj siab dav na. Tsam lwm hnub koj yuav tau los ces ho tsis zoo li siab xav, nws ho yog ib tug neeg siab me siab nqaim ces thaum ntawd ho yuav los mus nrog peb nyob tsis haum thiab. Mas ua ntej yuav yuav ib tug nyab mas yuav tsum tau ua tub zoo xaiv os me tub os, mas thaum yuav tau los lawm mas thiaj li tsis muaj teeb meem os, thiab yus thiaj li xav ua neej nrog. Ua li ntawd los mas txiv, cia kuv mam li mus rau tom zos tod es mam li mus noog kuv tej phooj ywg tod thiab, ho mus noog cov niag neeg nyob rau tom zos tod thiab, seb lawv tsev neeg ntawd puas yog ib tsev neeg uas huv mas. Thiab tsis tas li ntawd los cia kuv mam li coj kuv tus hluas nkauj wb mus kuaj puag nram hoo maum nrad saib seb nws lub siab puas loj puas dav los mas txiv. Ho yus me tub, leej twg qhia koj hais tias mus kuaj nram hoo maum es yuav pom tus neeg ntawd qhov siab loj siab dav na? Hais tsis coj mus kuaj nrad xwb los mas txiv, nrad mas pom tseeb heev os txiv. Nrad ces lawv muab kiag lub nyuag dab tsi coj los mus tsom kiag yus xwb ces lawv pom tag nrho yus tej nyuag uas nim no khwb nais tej nyuag plab hnyuv siab ntsws hauv tas li lawm tiag. Yus lub siab lub ntsws loj li cas los lawv yeej pom tas li lawm txiv. Kawg coj mus kuaj nrad xwb a thiaj li paub hais tias nws yog neeg siab loj siab dav li cas, seb nws lub siab puas loj puas dav ces hais tsis qhov nrad thiaj li pom xwb a txiv. Rau qhov peb tib neeg mas lub siab lub ntsws twb nyob puag hauv lawm, nram no twb muaj daim nqaij daim tawv npog lawm ces twb ntsia tsis pom lawm ne. Hais tsis kawg coj mus kuaj li ntawd es thiaj li pom lawm xwb las a. Ho yus tub, ua cas twb loj loj li koj lawm yuav tsis paub kiag li os? Luag tej hais tias ib tug neeg siab loj siab dav no mas nws txhais tau hais tias yuav tsum yog ib tug neeg uas muaj lub siab dawb siab zoo, pab teb pab chaw, yog ib tug neeg uas tsis qia dub tsis qia nplaum thiab leej twg txawm tib qws rau nws ntshav ntswg tawm plaws los nws luag luag xwb mas tus no thiaj li yog ib tug neeg uas siab loj siab dav no me tub na. Haj yog txiv, yog tus neeg zoo li koj hais ntawm ko ces tsis yog neeg siab loj siab dav, tus ntawm ko ces yog neeg ruam thiab neeg xiam hlwb xiam oob qhab lawm xwb. Ua tej zaum yuav yog thiab. Ua dab tsi na, nyob tsev xwb los thaub? Ua, tub los, nyob tsev xwb es, cas paub ua dab tsi no tua game xwb. Thaub, nyob xwb ces npaj lauj, npaj tag kis es peb mus yos lauj, mus yos mus nrhiav nqaij noj lauj thaub lauj. Hauv, ruam pob, mus yos ua dab tsi na? Twb yuav txog 30 lawm, twb yuav txog lub caij noj nqaij dawb lawm na, es tseem mus yos kom saib yus ua dab tsi thiab? A, thaub, es koj nim muaj ib lub caij noj nqaij dawb qhov twg thiab na? Muaj ha, koj tsis pom txhua txhua xyoo thaum yuav txog 30 no mas, neeg yeej noj mov nplej tshiab zom zaws yeej hu yus mus noj tas li. Twb tsis tag li ntawd, neeg los tseem noj tshoob zom zaws nyob rau txhua txhua lub tsiab 30 no thiab. Yog li ntawd yus ces nyob tos noj nqaij dawb xwb a, tseem mus yos kom saib ua dab tsi, leej twg mus yos ces ntshe ruam xwb pob. Haj yawg, koj hais koj lub caij noj nqaij dawb es yog qhov ntawm koj xwb. Haj tsis los mas, koj tsis mus los kav liam los mas, kuv mam li mus yaum npawg Neeb thiab npawg Tswb nkawd peb mus. Nej kav tsij mus nej los mas, twb yuav txog lub caij noj nqaij dawb lawm, kuv mam li nyob tos noj nqaij dawb xwb. Ruam tiag tiag, twb yuav txog 30 lawm, twb yuav ze lub caij yuav noj nqaij dawb lawm na. Tseem mus ua tsam lawv noj mov nplej tshiab thiab lawv noj tshoob ces nqaij dawb tuaj tsis tau noj ntag ha. Oh my God! Wow! Ab, Aib Pov, es ua cas hnub no yog hnub dab tsi, ua cas koj nim nyiam nyiam kuv, koj nim tuaj txog ntawm ko tuaj nrog kuv hais lus thiab na? Kuv xav tias kuv thiaj nyiam koj xwb no, tab sis ua cas hnub no koj nim txawj nyiam kuv, koj nim tuaj txog ntawm kuv tsev thiab yom? Koj muab dhau Hmoob tus tub, tsis tau tham hluas nraug dua li, tsis tau paub tham li os. Koj tuaj tham kuv xyov kuv ua cas, tsis paub tham li, nyuam qhuav loj tsis tau tham hluas nraug dua na. Ces tham tsis zoo los rau koj zam lub txim pub kuv thiab nawb. Kab, kuv tsis yog tuaj tham koj, twb yog hnub no es kuv niam peb yuav mus teb na es kuv ntshai ntshai tsam tau mus teb, kuv khiav tuaj ua laj leeb tom nej zos no xwb. Es kuv los txog puag pem es nqhis nqhis dej, twb yuav txog nej tsev thiab ces kuv thiaj tias kuv los mus thov dej haus ntawm koj no xwb. Es yog li nej puas muaj dej haus lawm na Kab? Koj tuaj haus dej los? Dej muaj kawg nyob ntawm koj, kuv mam mus nqa tuaj. Cas tseem ntxias thaj lawm thiab lauj. Es Aib Pov dab tsi ne? Es, caj caj muag, dab tsi ne? Koj nrhiav puas tau khub es nrog koj pom pob xyoo no na? Los? Kuv tub tub neeg nrhiav, kuv twb tsis nrhiav, kuv niaj hnub tua game xwb. Es Aib Pov, yog koj tsis tau muaj khub no ces wb ua khub yom. Vim tias kuv los kuj tsis tau muaj khub thiab ne. Ntsia lawv cov neeg muaj khub mas xav xav kom muaj khub kawg li. Ces koj kam no ces koj ua kuv khub yom, ua kuv khub es wb ua khub wb mus pov pob pij poog yom. Es wb twb tsis tau sib tham li ne, es wb ua khub es tas lub puas nte mas. Yog li ntawd no ces aib pov, wb kuj sib tham kiag xwb yom. Tham ces tham xwb tiag. Tab sis mas kuv niam hais tias kuv yuav tham ua nkauj no mas kuv yuav tsum nrhiav tus uas nws nquag nquag thiab nws siab loj loj no ne. Yog tias cov uas tsis nquag thiab siab tsis loj no ces kuv niam tsis pub kuv tham na. Es yog li koj puas nquag thiab koj lub siab puas loj mas? Aib pov, ua cas koj niam yuav nyiam tus nyab raug kiag kuv li lauj? Kuv mas zoo li koj niam hais ntawm ko tiag, tsis yog koj niam twb tuaj pom kuv lawm los cas thiab lauj? Ces koj niam yuav mus twv ncaj tag npaum li. Kuv ces qhia ncaj ncaj rau koj nawb aib pov nawb, kuv yog ib tug ntxhais uas nquag tshaj plaws hauv peb zos no nawb, mas thiaj li tsis muaj hluas nraug kam tham kuv, rau qhov kuv nquag raug lawm ces tsam mus nrog lawv nyob yuav tsis haum lawv thiab ne. Rau qhov yus yuav muab lawv tej niag lauj kaub tais diav ntxuav tag, yuav muab lawv tej niag tsev cheb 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 ces tsam tsev ho lam pob thiab no na, ces lawv thiaj li tsis kam tham kuv nawb. Mas kuv mas yeej yog ib tug neeg uas nquag tshaj plaws li nawb aib pov nawb. Thiab yus niam yus txiv txawj txawj yug yus ces yeej yug tau yus tus niag zoo zoo nkauj xev xev xij. Thiab tsis tag li ntawd los kuv lub siab loj loj muaj 15 lus diam, thiab tsis yog siab loj xwb, qhov twg los yeej loj tag li nawb. Yog koj tham kuv ces koj tham ncaj tus koj niam hais ntawd lawm ntag los mas. Leej twg ho hu xov tooj tuaj rau lub sij hawm no thiab no ne? Yog kuv tus me ab nim los sav, muaj dab tsi ne? Dab tsi os me ab nim? Nyob sib sib deb, kuv nco nco koj, koj puas paub na? Duaj me ab nim, kuv paub tias koj nco kuv kawg los mas, koj nco kuv lub sij hawm thaum koj no mas nim ces lub sij hawm no koj yeej nco nco kuv kawg nkaus li thiab. Kuv los yeej nco koj twb tsis xav ua hauj lwm lawm thiab me ab nim. Koj puas paub hais tias muaj ib tug neeg nco nco koj na, thaum twg koj mam li los nrog kuv nyob na? Nim ye me ab nim, hais txog qhov no ces kuv xav hais kwv txhiaj lawm xwb os. Tej zaum txog 30 no ces ntshe kuv yuav sau khaub hnab los nrog koj nyob lawm xwb na. Es koj ua siab ntev os kuv tus me ab nim. Yog koj tsis hlub kuv ces kuv muab koj txhom tsis tuag no. Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Hlub hlub koj es kuv twb yuav muab ntshav qab zib lawm me ab nim. Ub, tus hlub wb li cas tso tso tso. Ib teg twb txhob lawm mas, twb tsis mob ne. Ces yuav tau ua mas, mas peb sawv mob heev no tas. Tus yuav tau ua yawg, kuv mam li hlub ob ib leeg ntawd. Kuv yog ub nyuam qhuav mas peb sawv thawj zaug, ob hnub tiag, kuv twb tsis ua ne. Ob tau ua yawg, kuv mam li coj wb mus ua si yawm yawm es, tsis yog tau ua yawg. Xav kom wb nyob li no mus tag ib sim. Xav kom ntiaj teb tsis txhob Tus hlub, wb tuaj ua si los es tshaj yog, ob puas zoo thiab thiab na. Yog muaj ib tug tus niag tuaj tuaj dav dav lawm. Ob muaj ib tug aub zoo zoo aub li us, thiab ob muaj ib tug neeg hlub hlub ob li us no na. Txawm hais tias us nyuam qhuav loj xwb, tsis tau tau hlub ob pes tawg los, yog hnub us loj us mam li hlub ob, ob thab ob no 100 paug. Koj, koj phooj ywg, cas nej yam los cab ub, Niag ntsej muag no tsis nrog tham ntau lawm, nrog tham ntau los dig quav xwb. Koj tsij muab nws tsuj kom nplaig los av kiag. Ua li ntawd npaj neeg npab ntuj, wb mam li muab niag ntsej muag ntsuag no tsuj kom nplaig los av kiag ntag. Niag ntsej muag ntsuag yuag, koj puas paub hais tias wb ob tug ntawm no ces txawm yog ob tug quav yam mab loj tshaj plaws nyob hauv peb lub zos no na. Zaum no koj ntsib wb lawm ces koj tus ntawm ko ntsej muag yuav tsum ua ncuav xwb mas thiaj li tas. Yog lawm, wb ob tug ntawm no ces txawm yog ob tug uas quav yam mab loj tshaj plaws thiab nyiam qaib keej tshaj plaws nyob rau hauv peb lub zos no ntag. Yog lawm. Niag ob niag ntsej muag ntawm ko, nag hmo kuv txiv tus qaib pem qaum tsev ploj lawm, puas yog niag ob niag ntsej muag ntawm ko tus muab nyiag lawm? Neb puas cia li qhia los rau kuv tam sim no? Yog kawg los mas neeg npab ntuj, twb yog nag hmo ces wb tsis muaj dab tsi noj thiab wb tshaib tshaib plab es wb thiaj li pom hais tias koj txiv muaj ib tug lau qaib nyob rau pem qaum tsev no ces wb thiaj li tau tuaj muab nyiag coj mus hau noj lawm xwb. Tab sis mas peb twb nim no yog phooj ywg zoo thiab ces thov koj thiab koj txhob qhia rau koj txiv paub ne. Yog lawm, wb yeej tsis tau xav hais tias wb yuav nyiag kiag li, twb yog wb ob lub plab yuam wb xwb. Es thov koj thiab koj tsis txhob qhia rau koj txiv paub nawb. Txawm li cas los peb twb yog phooj ywg zoo, muaj dab tsi los sawv daws yuav tsum tau sib pab thiab. Neb ob niag ntsej muag ntawm ko, ua cas neb tseem ua li ko thiab? Neb puas paub hais tias kuv txiv tus qaib ntawd quaj zoo heev li? Neb ob niag ntsej muag ntawm ko, kuv yuav tsum tau mus qhia rau kuv txiv paub kom kuv txiv muab neb txhom nplos nyiaj tso. Tau, zoo no lawm es yuav ua li cas mas? Niag tsov tom no twb pab nws tag npaum li no, nyuam qhuav noj nws ib nyuag qaib ntawd xwb, nws ua heev tag npaum li tseem yuav muab wb txhom nplos nyiaj thiab. Thaum zoo li no lawm ces tsis hais dab tsi ntau kiag li. Niag tsov tom neeg npab ntub no tseem yuav muab wb txhom nplos nyiaj thiab. Nws ib leeg xwb ces pem no tsis muaj neeg pom thiab wb kav tsij muab nws ntaus kiag xwb ntag. Tab sis mas tus no yog neeg npab ntub lawm, wb ntaus tsam wb txhom plaub ne. Niag tsov tom neeg npab ntub no wb txawm yuav ntaus nws thiab tsis ntaus los wb yeej txhom plaub lawm ne. Niag tsov tom no wb twb pab nws tag npaum li no lawm, nws tseem ntxeev siab rau wb thiab, kav tsij xyuas kom kaus hniav lov kiag xwb ntag. Neb ob niag ntsej muag ntawm ko, neb tseem yuav ntaus kuv thiab no los? Neb puas paub hais tias Oh my God! Wow! Hi. Oh, what your name? My name Jackson. Oh, you biết nói tiếng Việt không? Oh, tiếng Việt. Chúng tôi biết nói tiếng Việt. Ồ, vậy hả? Biết nói tiếng Việt hả? Trời ơi. Qua Việt Nam chơi hay là qua đây kiếm vợ? Chúng tôi đi du lịch, chúng tôi khám phá đặc sản Việt Nam. Chạy gặp tôi đúng bài luôn rồi. Đủ cái lồn, chạy từ từ, chạy từ từ, chạy từ từ. Bác tài chạy từ từ được không? Miếng băng nó lệch qua bên này nè. Trời ơi. Tuaj yawm txiv, es twb yog hais tias wb nyob rau puag nraum lub zos Roob Qeeb nraud tuaj na, es twb yog wb yuav tuaj mus tham hluas nkauj hauv nej lub zos Roob Tauj hauv no na. Es twb yog hmo no wb tuaj txog no tsis muaj chaw pw es wb xav hais tias yog koj kam no ces wb yuav los mus tho chaw pw thiab chaw so hauv koj tsev no, es yog li ntawd koj puas kam yawm txiv? Ub tub, yog hais tias neb tuaj nraum lub zos uas Roob Nqeeb nraud tuaj no es neb puas paub tus poj nrauj lub npe hu ua Maiv Paj Dej Qab Zib Ntshiab Si Qab Mib puas tseem nyob lawm ne tub? Yawm txiv, yog koj hais tus ntawm koj xwb ces nws tseem nyob kawg. Tus ntawm koj ces kuv paub nws zoo, nws yog peb tus phauj xwb. Ub los, ub, kuv xav hais tias ntev npaum no es ntshe nws mus yuav txiv tshiab lawm no. Ub, yog hais tias tseem nyob no ces los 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 los. Ob tug npawg, seb neb puas los tham kuv tus muam no? Tab sis mas kuv tus muam no tub nkeeg tshaj li lauj. Ha, koj hais dab tsi no? Tub nkeeg tshaj na ha. Hais koj tus muam no, ha tsis es, luaj tshais pluas hmo tseem yog kuv ua xwb. Ub, es muaj li ntawd thiab, es ua cas nws ho tsis ua li mas? Xyov. Ib yam tiag, peb nyaim thiab peb tsis yog neeg uas tsa lwm tus ntxhais cai, es peb cov tub ua ntog npaum li cas los lawv yeej tsis pom li. Ho lwm tus ntxhais ua me me los lawv pom pom. Ub, yog li ntawd no ces kav liam tus no na, mus, coj wb mus nrhiav tus tshiab. Ntawd Vaj, es kev ua qhua no kuv tsis tau tuaj mus ua qhua ib zaug dua li thiab es, ib tsam lawv hu noj mov es yuav noj li cas thiaj li khwv mas? Npawg Nuj Yog, kuv los yeej tsis tau tuaj mus ua qhua ib zaug li thiab tiag, tab sis mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd qhia kuv mas, nkawd hais tias kev ua qhua no mas yus noj mov mas yus yuav tsum hais mov me me noj qeeb qeeb, ho noj 15 diav mov, haus peb diav kua zaub xwb no. Ub los, es yog li ntawd yog hais tias muaj nqaij ne, yuav noj li cas thiaj li khwv thiab mas? Ub, npawg Nuj Yog, yog hais tias nqaij no mas kuv niam nkawd hais tias txwv tu nrho, tsis pub saj hlo li no lauj. Ub, muaj li ntawd thiab, es yog tsam muaj nqaij ces tsis kawg nqhis xwb los as. Tsis npaum li cas los yuav tau ua lawm xwb los npawg Nuj Yog, vim hais tias yus yog qhua lawm na, thiab yog hais tias nqhis dhau lawm no ces kawg tom ib tsam ib tag hmo kom lawv pw tsaug zog kom tag, es mam li sawv los mus xawb seb puas tseem tshuav lawm xwb lauj. Neb tuaj los ob tug me leej nus? Hmoob xwb a. Tuaj kag, es me Thaj, wb xav noj ua khaub piaj na, puas muaj khaub piaj? Khaub piaj tsis muaj, tab sis tseem muaj ib yam qab tshaj khaub piaj lawm thiab hos, nej puas noj mas? Tsis muaj khaub piaj a, tsis ua cas? Tsis muaj khaub piaj ces, seb nws muaj dab tsi los noj noj twb tiag, teb pab lawm na. Pog me Thaj, tsis muaj khaub piaj ces seb muaj dab tsi los noj xwb tiag. Tshaib plab lawm, tam sim no wb tuaj deb heev tuaj ces yuav tsaus muag li lawm, muaj dab tsi los noj lawm. Yog li ntawd ces nej nyob no tos nawb, kuv mus kho chaw tos tso. Yog li hnub no kuv yuav tsum tau muab nej cov nyuag tej muag ntawm o tuav tes hauv lub ntiaj teb no mus. Tsis txhais dab tsi ntau ntau lawm, hnub no yawg muab kuv yuav tsum tsis muaj, yawg muab coj yuav tsum tsis muaj lawv cov ntawm no. Cov hluas, nej tseem yuav tos dab tsi? Tuaj pov tseg tam sim no. Yawg hlob, yog li ntawd tus laus ne? Tus laus los mus tua tib si. Ceev faj, maj mam, pab kuv tus laus no thiab nawb. Ceev faj, nej cov yawg nws khoov khoov lawm.